Adi man, mga buddy, mga baloy. Asya ini it akon diskarte pagbungkal hiton tuna. Waray man kita karabaw para gamiton pag-arado. So, gagamiton ta pagbalhi hit tuna, sadol. Man makikita ito niyo, sadol o grabho. May-ada gad ngadi nag-aarado, kaso an problema, waray kami magkasya han presyo. Nadakuan ako han aro, diri man gud haluag ini nga akon taramnan. Lugaringan ko na la para diri magastuhan akon duro. Asya ini it akon taramnan hiton akon sweet corn. Kon makikita niyo, may-ada ko ngada alinsa gamit ito nga straw. Diskarte ko ito para matadong an akon pag-ukab han tuna. Kay an tawag ito nga pag-ukab kon tuna, tudling, para sidngon nga inarado. Pero ha tinuod, asya la ito tak gamit nga sadol. Ini nga akon style nga pag-uma, modern farming na ini. O tikang ha agriculture nga diskarte, nga kon diin an pagtanom mo han imo binhi, aada na ha ilarom han tudling o kanal, diri sugad han kinadaan nga ha bawbaw an pagtanom han plat o tudling. Kay an purpose hito, kon maghabok ka han imo tanom, iton aada nga bawbaw nga tuna, asya iton imo itataob han mga gamot han imo mga tanom. Pa-estimate ko ini nga akon pagtudling, mahuhuman ko ini hin usa ka semana, hay ako la nga usa. Waray man kita karabaw, waray magkarasya han presyo han parag-arado, ilob na la. Kay asya na ini an aton ginpili nga pagkabuhi. Umiwas kita han aton una nga trabaho kay pressure ngan para iwas iton mga baraydan hiton mga benefits. Kay iton nga mga benefits, nahihangadto man la iton mga politiko nga mga buaya nga waray mga konsensya. Singlit resign. Kay ba man ha pag-uma, nakakaagi ka man gihap ito hin kwarta. Basta insakto la it imo pag-alaga han imo mga tanom. Diri sugad hiton may-ada ka agaron, an imo sweldo, dako na iban. Tungod kay may-ada ka ginbabayaran nga mga benefits. Oo, nakukuha mo gud iton mga benefits kon magpa-process ka han imo mga papel. Pero ano, maiha pa. Depende la an imo liwat paningkamot. Pero mas maupay gud iton may kalugaringon ka nga pakabuhi, sugad hini nag-uuma ka. Maguol man gud la, pero sure ball man liwat an kwarta. May tanom ka na, may income ka pa. Asya la iton maupay dida hiton pag-uma, di ba?